Pero e kos ku hasi ami mas doló ta kuantu biaha bo ta papia di e Palabra di Dios ku e personanan. I nos ta keda biba un bida, mi ruman, sin disidí pa Kristu Hesus. Esei ta loke mas ta molestiá bo ora ku un hende bai ku e forma ei. Pasobra un dia, mi ruman, kere nos, si Kristu no bini, un dia nos tur lo sosegá den stòf i tera. Pero Hesus a bisa, Esun ku kere den mi, maske e muri, L'e biba. Primero ta e speransa ei nos tin. E speransa ei bo ke kompartié ku otronan, bo ke kompartié ku bo amigunan, bo koleganan, bo famianan. Pero ta un lástima ku ta bira nos hasi e respòns positivo riba e yamada di Hesus. Anto bo sa, ban na nos na nos lektura bíblika pa nos por mira algu. Koronai pa e stèm, ruman, nos a tin dos dia hopi plat ku e stèm aki. No kri pa dal nos pisá ku kayente kupa pero danki na Señor ku nos te yabi meinta. Asina ta ku soportá nos un tiki ku e bos. Bueno ma e ta bisa nos den nos lektura bíblika pero den okashon aki mi ke lesa fe versíkulo diestres i dieskuater aseka. Mi mai ke un fluit ku ne mi sa. Ok e ta bisa nos na versíkulo diestres i dieskuater ma nos no ke rumannan pa boso keda den ignoransia tokante di esunnan ku a muri. Bo ta mira asta den tempu ei tambe ruman morto tabata un inkietut pa e hendenan. Ok, e Pablo ta skibi na nan bisa nan, Nos no ke pa boso keda den ignoransia tokante di esunnan ku a muri, pa boso no ta tristu manera otronan ku no tin speransa. Ma e klave ta ku nos tur mester tin e speransa ei. Nos no por ta den ignoransia, mi ruman, nos mester karga e speransa ei. P'esei mi sa, maske Ku nos muri, nos lo biba, basta ku nos sosegá den Kristu Hesus. Versíkulo dieskuater bisa nos, Pasobra si nos ta kere ku Hesus a muri i a lanta atrobe, meskos tambe Hesus lo trese huntu kuné esnan ku a muri den Hesus. Man, ta palabranan sumamente bunita, palabranan alentador, palabranan ku nos tin ku biba kuné awe. So, ruman, nos no sa e ora ni e dia. Pero nos sa si ku un dia lo e bati na nos porta. Anto tin ora den e momentonan mas difísil, ora bo mira e mucha hòmber ku e ruman ku un kara soriente, bibu, di un dia pa otro e persona no tin. Bo sa ki ta duru un tata basu yu na skol, bin kas, mester yama e yu na skol bis'é ku patin t'ei mas. E ta duru mi ruman. E ta hopi duru. Ruman, tempu di Hesus ta e mesun kos. Mi ke bo bèltu bo Beibel ku mi. Ban ku mi na Mateo kapitulo dieseis. Awe meinta, rumannan, nos ban studia un parti masha importante den e Palabra di Dios. I ta importante ora ku ora mai e yamada ku ta bai tin boutismo tambe, ku tin ku ta kla pa entregá nan bida na Hesus. No bira kontentu. Anto pastor a bisa mi, Ta mi tin ku prediká. Anto mi di e e pastor di ku mi, Kòrda ban tiki si. Su ruman sa nos ta gusta pa nos ban profundo den e Palabra di Dios. Pastor di ku mi, Bròder, ban tiki. Anto mi di ku pastor, Ban tiki no, nos ta kambia e mensahe. Pastor di, No, nos ta kambi'é dis bah'é. Pero ora bai kas, mi a keda bringa ku Señor di orashon. Anto mi a bia mi mente ku dos mensahe. Pero ora mi a sinta den grupo mi a bisa, mi a sinti ki inkietut di e rumannan ei tambe ta enkuanto morto. Kiko ta para ku esnan ku no? Ma esnan ku no wak abo awoki si. Dios a duna bo e oportunidat, mi ruman. No laga esei bai pèrdí. Ok? Anto ora mi di a sigui, no, tòg e mensahe, Señor pone e mensahe korekto tòg awe meinta. So awe meinta e mensahe ta bay yuda nos definí den kua grupo nos lo ta finalmente. Ok? Segun nos bay den mensahe bo ta bay komprondé na kua grupo abo lo pertenesé. Ok? Ban ku mi den buki di Mateo kapitulo dieseis, versíkulo bintishete i bintiocho. E ta bisa nos, Pasobra e Yu di hende lo bin den e gloria di su Tata, huntu ku su angelnan, anto e lo rekompensá kada hende segun su obranan. Bintiocho ta bisa, Di bèrdat mi ta bisa bo, tin algun di esnan ku ta pará aki ku lo no eksperensiá morto promé ku nan mira e Yu di hende bini den su Reino. Bo mira pasá hopi di nos no a komprondé loke Hesus a bisa kinanan. Pasobra Hesus ta papiando ku su disipelnan enanan, oke? So si bo mira, si bo mira e analisá promé, oke, i riba e kiko e kòmbersashon tabata ta bai, anto nan tabata, nan tambe ta tin sierto inkietutnan, oke? Pero Hesus a bisa nan, papiando ku su disipelnan enan, el a bisa. Algun di boso ku ta pará akinanan lo no eksperensiá morto sin mira e Yu di Dios bini den su gloria. Awor, ruman, e disipelnan, nan a mira Hesus bini den su gloria? Hesus a bini pa su di dos bia tempu di e disipelnan? Wak kiko kapítulo diesshete, versíkulo unu te kuater ta bisa nos. Wak e ta sigui bisa nan. E bisa, I seis dia despues, Hesus a hiba Pedro, Santiago i su ruman Juan huntu kuné, i a bai ku nan riba un seru haltu kaminda nan tabata nan so. I el a wòrdu transfigurá nan dilanti, i su kara tabata bria manera solo, i su pianan mes blanku ku lus. Oke, su pañanan, sí, tabata, nan pañanan tabata bringa, sorry, bria mes blanku ku lus. Versíkulo tres. E bisa, I mira, Moises i Elías a paresé na nan, i tabata papia kuné. Versíkulo kuater bisa nos, I Pedro a kontestá i a bisa Hesus, Señor, ta bon pa nos ta akinan. Si bo kier, lo mi traha tres tabernakel akinanan, un pa bo, un pa Moises i un pa Elías. Bo sa mira, loke Hesus a papia ku nan akinanan, Ku nos por komprondé esaki awe meinta. No ku na sierto okashonnan esnan ku tabata pretendé di tabata yunan di Abraham, ora Hesus a bisa nan, Promé ku Abraham ami ta. I nan no a komprondé Hesus. Oke? Hesus a bisa nan, Si boso ta di boso tata Abraham, boso lo hasi su obranan. Pero sinembargo nan kier a mata Hesus. Oke? Nan no a komprondé. Anto Hesus a bisa nan, Promé ku Abraham e ta. Nan a komprendé. El a bisa nan tambe ku Abraham a mira su dia i a keda satisfecho di esei. I mesun komo, ruman, Abraham a mira e dia di Hesus? No, pero pa medio di e sakrifisio di Isak el a mira el. Anto ta algu similar ke nan Hesus a bisa nan. El a bisa nan, Algun di boso ku ta pará einan, algun di disipelnan, el a bisa nan ku lo nan no muri sin mira e Yu di Dios bini den su gloria. Mi ruman, bo sa ku Hesus ta bon, no? Dios no ta manda bo bai un kaminda, mi ruman, sin kompañá bo. Dios no ta bisa bo bai hasi algu sin ku bo no sa. Dios semper ta instruí. Dios semper ta guia. Dios semper ta yuda. Dios nunka ta laga bo desampará. Ma Dios no ta manda bo kana bai banda bou sin mustra bo e kaminda. Bo ta ei ku mi? Anto ora inkietutnan ta bati nos, mi ruman, e ora ei Dios ta manda e mensahe pa nos. Awe meinta trobe nan a bisa bin dilanti e mortonan. E kos ta un inkietut enorme pa ser humano. Pa e disipelnan mesun kos, i pa esnan dje tempu ayá. Pero Hesus a konsolá nan. Bo sa ke Hesus a hasi ku nan, mi ruman? Hesus a duna nan un preview di su binida. Bo ta ei ku mi awe meinta? Hesus a duna nan un yapa, i pa nos tambe, kon su binida lo ta, ora ke bini den gloria di su Tata huntu ku su angelnan santu. Pero pa nos por caba di comprende esaki mi nos mester comprende na cua dje gruponan y nos lo ta pertenece ora cu Cristo Jesus bini. Anto pa nos por comprende esey mi ruman nos mester bay den e buki di Genesis. Ban cu mi den e buki di Genesis capitulo sinku. Genesis capitulo sinku y mi debe pidi nos ruman Miki lesa algun versiculo pa mi. Sigui mi den bo Bijbel, nos ke siña rapidamente si, pero sigui mi den bo Bijbel pa nos por comprende Kiko Hesus a bisa? Ku algun di esunnan pará huntu ku nenanan lo no eksperensiá morto sin ku nan mira e Yu di hende bini den su gloria. Miki, a la seka kinanan, Ruman, kompañá mi den bo Beibel, mi ta bisa algun versíkulo relashoná rápidamente. Nos a bai komprondé algu sumamente importante loke Hesus kier a bisa nos. Génesis sinku, wak ku mi na versíkulo sinku. Miki ta lesa pa nos. Asina tur e dianan ku Adam a biba tabata nuebeshen trinta aña i el a muri. Ok, versíkulo ocho. Asina tur e dianan di Sèt tabata nuebeshen diesdos aña i el a muri. Versíkulo diesun. Asina tur e dianan di Enos tabata nuebeshen sinku aña i el a muri. Versíkulo dieskuater. Asina tur e dianan di Kainan tabata nuebeshen dies aña i el a muri. Ok, versíkulo diesshete. Asina tur e dianan di Mahalaleel tabata ocho nobenta i sinku aña i el a muri. Versíkulo 20. Asina tur e dianan di Jared tabata 962 aña i el a muri. Ok, wak versíkulo 27, mi ruman. Asina tur e dianan di Metusalem tabata 969 aña i el a muri. I versíkulo 31. Asina tur e dianan di Lamec tabata 777 aña i el a muri. I wak ku mi awor kapítulo nuebe, versíkulo 28 òf 29. Anto Noe a biba. 29 sí. Asina tur e dianan sí. Asina tur e dianan di Noe tabata 950 aña i el a muri. Ok, danki mi ruman. Ma bo a mira akinan loke Beibel ta papia nos e kinan hoy dia? Ta un grupo, un sèt di hende hòmber konsagrá ku a biba konforme Dios su boluntat. Pero kiko nos a mira? Tur a muri. Ok? Esaki tabata na promé i despues di deluvio, loke nos ta nos ta lesa esun di Noe momento despues di deluvio. Ma e hòmbernan santu aki tur a muri. Ok? Pero mi ke pa bo wak ku mi versíkulo 23 i 24 di kapítulo 5 di Génesis. Ok? Anto bo ta komprondé di loke nos a papia di dje. Ta un grupo di hòmbernan hustu, mi rumannan. Pero asta e grupo di e hustunan ta keda dividí den dos. Ok? Wak e ta bisa nos den versíkulo 23 i 24, Asina tur e dianan di Enòk tabata 365 aña, i Enòk a kana ku Dios, i e no tabata ei mas, pasobra Dios a tum'é. Ma den e grupo di e hustunan ei ku tur a fayesé, pero aya banda tin un otro hòmber hustu tambe ku tabata Enòk, pero Beibel bisa mi ku Enòk a kana 365 aña ku Dios, i Dios a tum'é. Ke mester di ku Enòk, mi rumannan, no a mira morto. Esei ta loke e versíkulo aki ta bisa nos, ku Dios a tum'é, el a pasa di bida pa bida. Bo tin ku mi a mente, mi rumannan? Enòk no a mira morto. Ok? Pero sinembargo e banda tin otro grupo di hustunan ku sí a mira morto. Mi ta kere ya bo mente a habri kaba na loke Hesus kier a bisa nan ayanan na e selo di transfiguracion. Ok? Pero pa nos por kaba i komprondé, mi ruman, bo a un tempu ku di Revelashon, nos por penti ki versíkulo pa nos por komprondé a meinta kiko Señor ta bisa nos. Importante, mi ruman. Pasobra e personanan ku ta bin entregá nan bida na Hesus mester sa, mester komprondé. Pa nan no keda sin speransa, ok, i komprondé na kua dje gruponan aki nan lo pertenesé. I finalmente mira tambe kon nos tin ku biba sperando Kristu bini. Revelashon 12, 17. Revelashon 12 ta bisa, I e dragon tabata furioso riba e muhé, i a bai fasi guera kontra e restu di su desendientenan. Kendenan ta kiko, mi rumannan? Kendenan ta warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Hesukristu. Ma di ke ta papiando kinan? Di ke ta papiando kinan, mi rumannan? Lo por hasi pregunta, Di ken e. Amen! Mi rumannan, gusta ruman. Mi ta bisa ruman, ora ku nos, ora Beibel ta papia di iglesia, no? Ora Beibel ta papia di e santunan, no? Beibel ta papia di nos. Alo? Òf nos no ta santu? Òf nos no ta e pueblo di Dios? Anto mi ta gusta ora e pregunta bin dilanti pa nos kontestá, e ta papia di nos. Hopi bia mi sa ta papia di e salbánan. Akaso abo no ta salbá, mi ruman? Akaso abo no ta pertenesé na esnan salbá? Akaso abo no ta pertenesé na e pueblo di Dios? Anto e papia, ruman, e ta papia di nos, ok? E ta papia di nos, mi rumannan, ok, ku mester warda e mandamentunan di Dios i tin e testimonio di Jesucristo. Awor, sa ke ta importante pa nos komprendé ku e hòmber Enòk aki tabata tin hustamente eseinan. Enòk tabata un hòmber ku tabata warda e mandamentunan di Dios. Enòk ta tin e testimonio di Hesus. Mira, ke ta e testimonio di di Kristu Hesus? Segun Revelashon 19, 10, a nos lesa anto. Revelashon 19, 10 ta bisa nos kua ta e testimonio di Kristu Hesus. Loke e ta bisa nos? I mi a tira mi kurpa abou na su pia pa ador'é, i el a bisa, No hasi esaki, pasobra mi ta ko-sirbidó di bo i di bo rumannan, kendenan tin e testimonio, ok, di Hesus. Anto ke ta bisa adorá Dios, pasobra e testimonio di Hesus ta kiko? Ta spirit di profesia. Ok? Anto ora nos ta komprondé ku esnan ku ta spera riba Dios, e santunan, esnan ku ta biba sperando Kristu Hesus, mester tin sierto kualidatnan den nan bida. Nan mester ta poseé sierto kosnan den nan bida. Ok? Anto un di e detayenan ei ta ku nan mester ta warda e mandamentunan di Dios. Bo ta ei ku mi, rumannan? Pero no esei so, nan mester tin e testimonio di Kristu Hesus, kual ta spiritu di profesia. I tin un kos mas ku nan mester tin. Ke ta, mi rumannan? Sí, mi ruman. Revelashon 14, 12 ta bisa nos esei. Ok? Revelashon 14, 12, e ta bisa, Nos konosé e versíkulonan aki, mi ruman. E ta bisa, Ata aki perseveransia di e rumannan na veres, bèrdat? Pasobra e ta papia di e santunan, e ta papia di nos. E ta bisa, Ata aki perseveransia di e rumannan na veres, ku ta warda e mandamentunan di Dios i tin kiko? Tin fe den Hesus. Ma esnan ku ta bibando riba e tera aki mester tin e fe den Hesus, mester tin e spirit di profesianan ku ta e testimonio di Hesus i mester warda e mandamentunan di Dios. I warda e mandamentunan di Dios, mi rumannan, ta nifiká hopi. Ok? Mi ke pa bo komprondé ku Beibel, papiando di Enok, Beibel ta menshoná Enok su nòmber solamente kuater bia den Beibel. Ta hasi na kuater okashon, na kuater kaminda den Beibel. Mi ta nan ku nan rápidamente. Esnan ku ta skibi, dis pa bo tin e detaye ei. Génesis sinku, 24, mira nos ta lesa awor ei. Ok? Lukas tres, 37. Ok? Hebreo 11, sinku. Ok, i Luk i Hudas 14 i 15. Hudas ku no tin, ta un kapítulo e tin, versíkulo 14 i 15. Pero mi ban analisá e bida di Enok un ratu i nos lo bai bèk na lokual ku nos a kuminsá kuné. Ban analisá e bida di Enok. Anto pa bo ku ke bai kas bolbe studia e asuntu aki, mi ta rekomendá bo nota. Ok, awe nos ta lesa Génesis sinku, versíkulo 24, bèrdat? Lo mi ke pa bo nota algu importante, notele. E ta bisa, I Enok a hasi kiko, mi ruman? Enok a kana ku Dios i e no tabata ei mas paso Dios a tum'é. Ma marka e palabra ei, kana. Ma esnan ku ke salba, esnan ku ke entregá nan bida na Hesus, esnan finalmente ke mira Dios kara kara, ma bo mester kana ku Dios. Esei ta un dje karakterístikanan di Enok. Anto nos bai komprendé p'e ki ta importante analisá e bida di e hòmber aki. Enok a kana ku Dios. Oke, ban rápidamente den buki di Hebreonan, Hebreo kapítulo 11. Ma Hebreo kapítulo 11 ta Dios su galardon. Dios su, su kaminda ta broma, no. Kaminda Dios por broma ku su hendenan ku tabata fiel na dje. Oke, ta Dios su salòn di fama. Wak e ta bisa na versíkulo sinku, I pa medio di fe, Enok a wòrdu trasladá pa no mira morto. E no a wòrdu hañá pasobra Dios a traslad'é pa el a optené testimonio ku promé ku el a wòrdu trasladá e tabata kiko? Agradá Dios. Ma un karakterístik mas di Enok su bida wak, Enok tabata tin kiko? Fe. Osea esou pa medio di fe. Bo mira awor e mesun kosnan ku biba riba e mundu akí, e santunan, esnan ku spera na Hesus, tin mesun karakterístikanan ku Enòk tabata tin. Pasobra si un dia bo ke wòrdu trasladá for riba dje kara dje tera akí, si un dia bo ke biba ku Hesus, bo mester tin fe. Wak versíkulo seis, i nan mes, ke ta bisa nos? I sin fe ta imposibel pa agrad'é, pasobra esun ku bin serka Dios Mester kere ku E ta, i E ta esun ku ta rekompensá esnan ku ta busk'E. Awor tin un palabra importante pa nos komprendé. E ta bisa nos, Pasobra ta imposibel pa kiko? Pa agrad'É. Mi ruman, si bo kere biba un dia ku Dios, no, bo mester agradá Dios. Bo agradá Dios ke men kiko? Bo mira, ora, ora, ora papia di aseptá Kristu, Bo papia di bira adventista, mi no piensa ta bisa, no ta cambia religion. Bira adventista, mi ruman, ta cambia religion. Bira adventista, mi ruman, ta cambia bida. Sí, mi ruman. Cambia bo estilo di bida. Bo tin cu cuminsa biba un bida cu ta kico? Cu ta agrada Dios. Bira un adventista, mi ruman, no ta cambia religion. Pregunta tambe mi awe, mi a gusta, bo sa mi ruman, e rumannan awor bon instrui. So e pregunta cu ta haci pastor, mi di casi nenka pastor den hoki. Pero pastor homber di Dios por a contesta nan segun e palabra di Dios. Ok? Pasobra nan haci pregunta poco skerp awor, you know. Pero pastor por a contesta nan pa medio di palabra di Dios. Anto mi ta gusta mi ruman, bo sa dicon? Pasobra ora bo ta solicita pa un trabou no, bo ke tur informacion. Bo ke sa cuanto bo ta gana, cuanto derecho bo tin, cuanto dia vakantie, ki cao ta bisa, cu trabou ta paga abril, trabou ta paga. Bo ke sa tur informacion, e berdad? Anto pa bida eterna cu ta mas importante, bo mester interesa pa bo sa, toch? Bo mester busca pa bo sa. Anto e rumannan a buska pa nan sa. Nan hasi pregunta. Nan ta ke sa e kondishonnan. Nan ta ke sa ta den kiko mi ta ben yama aki. Ta den iglesia berdadero mi ta afiliando mi mes? E iglesia ki ta kondusí na bida eterna? Anto e preguntanan ta na lugar. Ok? Pero mi a bisa bo, esun ku ke yega serka Dios mester agradá Dios. Nos tin ku biba un bida ku ta agradá Dios. Anto manera mi a bisa hoy, esei ke mi a kambia bo estilo di bida. Ok? Asina signifiká mi ruman ku mi ta papia mas manera mi tabata papia. Mi ta kana mas manera mi ta kana. Ha? Mi ta bisti mas manera mi ta bisti. Mi ta kome mas manera mi ta kome. Mi ta skucha músika ku mi ta skucha. Ta p'esei e pastor a bisa nan awor. Pastor a bisa Dennis, si aki dos persona bo bai bèk bèk si bo bida mi ruman ta boutisá bo boutisá bo nase di nobo. Mi ruman kinan ta nase di nobo pa bida eterna. No ta di boutisá no, ta kuenti kambia bo estilo di bida. Kambia bo estilo di bida pa agradá esun ku a yamá bo for di skuridat na su lus atmirabel. Kambia bo estilo di bida pa glorifiká otronan. No, e hende ku un profeshonal kompleto nan tabata sa. Bo sa pregunta nan ku nan sinta bo ta bisa bo. Nan puntra asta tokante nan famianan. Anto nan a komprondé awor bo biba un bida ku ta agradá Dios, si mi ruman, bo tambe ta tin. Awor bo ta biba un bida ku ta agradá Dios, Ta pa guarda bo famianan tambe seko. Ta pa guarda bo koleganan tambe seko bo. Pa nan por mira, manera orashon mi di pa nan por mira bo bon obranan i glorifiká bo Tata ku ta na shelu. Ta bisa mi ruman, un ku bin serka Hesus no por keda mesun kos. I la e bisa bo, dies un pida di otro mensahe ku mi kier a trese, pero Señor a permití trese esaki mes, ta di e hòmber ku a wòrdu kurá nase siegu. Bo ta kòrda? Juan nuebe. Ok, e hòmber ku a nase siegu, nan a puntra Hesus tende, e hòmber ki ta e òf su mayornan a peka ku el a nase siegu? Hesus di ku nan, ni e ni su mayornan, pero esaki ta pa e e gloria di Dios, mi ruman, ku wòrdu manifestá. Ok, anto bo sa kiko mi a haña ora mi a mira den esun di ma ma ora ku ora ku el a wòrdu kurá? Bo sa mi a hasi un pregunta tòg. Ora ku e hòmber aki, ora Hesus usa lodo ku skupi na su oho, Hesus mester bai laba su kara. Ok? Anto bo ta kòrda la sali anto pa bisiñanan. Anto bisiñanan a kuminsá bisa, Ta ken esei ta? Ta Rense? No, un te, e parse. No, pero algun di te mes. Nan a keda hasi e pregunta. Anto bo sa keda bisa nan? No, anto ta sinti la kanta, No, ta mi mes. Ma ta grita, ta grita, No, ta mi mes ta. Bo sa dikon? Pasobra ta mira un kambio den dje. Pero sa ku no por mira un hende siegu? Un hende siegu ma e ta kana, e por ta fula, e ta tiki duda, e ta wak, e ta. Bo sa? Pero ora su wowonan habri, asta su brio di su kara a kambia. Anto bisiñanan a keda, Mi ruman, bo sa, ora bo entrega bo bida na Kristu, bo sa kuantu ku nan lo bai bisa di bo? Bo wòrdu ku bisiña, bo wòrdu ku nan komentarionan. Bisa nan, Sí, ta mi mes. E kambio a bin den mi. No pasobra ningun ku bin serka Kristu keda mesun kos. E manda un gran privilegio ku tin awe meinta di entrega bo bida na Kristu. Nan ta bai mira e kambio ruman. Pero nan lo bai papia tambe. Bo wòrdu sobra Jesus tambe nan a bisa, Yehova. Pero e kos prinsipal ku finalmente Dios mester a hinka den Pedro pa e por a bisa ku abo ta e Yu di Dios bibu. Te bira awor, bo sabe awor mas tur loke mi ta mi ta ta mi ta bisa bisiña, nos tur tin bisiña, bèrdat? Anto no lubida, bo tambe tin un bisiña. Pasobra bia nos ta lubida ku nos tambe tin un bisiña. Mi ta bisa bo, bisiñanan tur tin un kos en komun, ke bo e da? Abe? Sí, pero lo ke nan bisa, bo nan e manda, nan ta diplomátiko, nan ta papia nèchi. Mi ta bisa bo na bon papiamentu. Bisiñanan tin un kos en komun, ke ta? Sí, nan gusta redu. Bo wak? Anto m'a bisa bo, no lubida, bo tambe ta un bisiña. Ok? Anto mi ruman, abo pa bin pa entrega bo bida na Cristo, no wòrdu ke ku hende bisa. Wak pa bo biba un bida ku ta agradá Dios. Pasobra esei lo hala nan serka bo. Ok? No wòri, mi ruman. So nan lo papia hopi kos, pero sigui padilanti. Ta konvensí ku esun ku a yama bo a yama bo pa terminá un bon obra den bo kual el a kuminsá. Ok? Anto mi ruman, ban wak Judas 14, ta dis, bai te patras bo ta niele dis dilanti di e buki di Revelashon. Anto bo ta mira versíkulo 14 i 15. Asina dis ku ami kaba konfirmá bo. Den bida di Enok. Si bañ'é lo a keda bisa nos. I tokante di esakinan, Enok tambe den e di shete generashon for di Adam a profetisá bisando, Mira, Señor. Lo Señor a bini ku míles di su santunan pa ehekutá huisio kontra tur i pa kondená tur hende impio pa tur nan echonan di impiedat ku nan a kometé nan impiedad. I pa tur e kosnan aki, Dor ku e pekadónan impio a papia kontra dje. Ruman, pero por ke ta bisa nos na versíkulo dieskuater? El a biense kiko? Dia di tres años a kiko? Ta profetisá. Ke mester ku Enòk tabata tin e don di profesia. Kual ku nos mira ku e ta e testimonio di Hesus. Ok? Ta p'esei, mi ruman, ta p'esei awe bo ta uni bo mes ku e iglesia di Dios aki. Bo sa dikon? Pasobra e iglesia di Dios aki tin tur e karakterístikanan ei. E iglesia di Dios aki ta kana ku Dios, nan tin fe den Hesus, nan ta biba un bida ku ta agradá Dios, anto nan tin e testimonio di Kristu. Ma no tin otro kaminda pa bai. Pa hasi bon eskoho. Ok? Mi ta bisa un kos mas pa nos komprendé. Amos tres tres, bo debe sabi sin ku nos wak e. Amos tres tres ta bisa nos kiko, pero rumannan ku sabi. Dos hende lo kana huntu sin bai di akuerdo ku otro? Bai awe pa disidí di tuma bo desishon ku bo ta bai kana ku Dios. Pa bo tuma e desishon ei, mi ruman, pasobra bo tuma e desishon ku bo ta kana ku Dios, pero no esei so, bo a bai di akuerdo kuné. Bo ta ei ku mi? Anto bai di akuerdo ku Dios ta ke men a di hasi tur loke ku Dios a bisa pa bo hasi. Bo ta ei ku mi? Bo ta mira e ta lòs ku e otro ta un kadena e ta? Bo por kana, mi ruman, bo sa, hende ta praktiká hopi kos. Asta den nos matrimonionan, mi ruman. Bijbel ta bisa nos, nos mester unu, pero nos ta pretendé di biba dos. Bo ripar'é? Bijbel ta bisa e hòmber lo bandoná su kas di su mayornan pa e uni ku su esposa pa nan bira un solo karni. Mi ruman, komo pareha no. Bo no ta biba dos, anto apliká ámbos tres tesi. Pasobra bo mira un e ora ei. Anto mi papia ora ku nos a bai kasa, nos a manifestá ku nos ke keda dos. Bo ripará? Nos a kuminsá na kasa buiten gemeenschap van goederen. Ha? Nos a kuminsá papia ku tende, mi salario ta di mi, di bo ta di bo. Nos no mira un. Anto e komo ta biba un bida ku ta agradá otro? Ta p'esei Amos tres tres ta bisa nos, Dos hende lo kana huntu sin bai di akuerdo? Anto ta p'esei nos matrimonionan ta frakasá. P'esei nos a lanta yunan ku defektonan emoshonal, spiritual, tur forma. Pasobra nos no a bira unu. Ken pa kana ku Dios, mi ruman, ke men di bira un, ta di akuerdo ku Dios. Ok? Pero lami na bo un versíkulo mas. Ban wak esaki si ku mi. Deuteronomio kapítulo dies, versíkulo diesdos i diestres. Wak ke ta bisa nos. Pa nos por komprendé kiko ke men kana ku Dios, mi ruman. Deuteronomio kapítulo dies, ok, diesdos i diestres. Mi sa ku Mika Franco por hasié pa mi, señor Stèm a kuminsá bai. Sí. I awor, Israel, kiko Señor bo Dios ta pidi di bo, si no ta pa teme Señor bo Dios, pa kana den tur su kamindanan i stim'é, i pa sirbi Señor bo Dios ku henter bo kurason i ku henter bo alma, i pa warda e mandamentunan di Señor i su statutonan ku mi ta ordená bo awe awe pa bo mes bon. Ok, danki mi ruman. Aki nos ta mira e ora i kiko ke men kana ku Dios, mi ruman. Papia ku mi, papia ku mi, ruman. Kiko men kana ku Dios? Mi ruman tin miedu di papia, no? Nan por hende sepa awor. Nan bisa, Awor Israel, kiko Señor bo Dios ta pidi di boso? No ta pa teme Dios. Ok? Kiko ke men teme Dios, mi rumannan? Respetá Dios. Ok? Pa kana den tur su kamindanan i kiko? I stim'é. Mi ruman, kana ku Dios ke men di stima Dios. Ta p'esei, mi ruman, si den bo matrimonio bo a disidí ku bo san ta dos, mi no sa si bo ta stima bo kasá. Ta p'esei mi bira matrimonio ta kibra. Pasobra, si bo di berdaderamente bo ta stima bo kasá, e matrimonio bo kibra. Bo ta ei ku mi? Kiko bo kibra matrimonio ei si tin amor? Si ta amor ta loke ta lento kos huntu. Alo? Ta amor ta pone ku maña Dios ke. Ora ke kurpa bai di ki fe man bira ma ma virkan mi ta keda stim'é tòg. Ta amor ta pone ku maña Dios ke e tin trabou mi ta keda stim'é tòg. Ta amor ta pone si kiko ta bai robes, mi ruman. Keda perde un dede, keda kima un man, mi ta keda stim'é tòg. Pasobra esei ta amor. Anto mi ruman, kana ku Dios ke men di stima Dios. Ok? Ke men di pa sirbi Dios, pa warda su mandamentunan i kana den su statutonan. Nos tin? E ora nos disidí di kana ku Señor, mi ruman, imposibel un hende ta bisa e ta kana ku Dios i no warda su mandamentunan. E hende ki sa ku e ta stima Dios, e ta obedesé Dios i e no ta wak su mandamentunan, mentira. Beibel ta bis'é, E ta un gañadó. Pasobra mi ruman, pa stima Dios ke men di kana ku Dios. Oke? Yo mi versíkulonan pero mi ta bai bisa bo na mas, ruman. Laga nos ban bèk na Mateo pa mi bisa bo algu pa nos ban sera. Oke? Pero pa bo por komprendé eso, men ke bai sin pa bo kabi komprendé kiko Hesus kier a bisa nan akinan. Ban bèk na e versíkulo ku nos kuminsá kuné, Mateo dieseis. Oke? Pasobra e Yu di hende na bintishete mitá, dieseis bintishete, pasobra e Yu di hende lo bini den e gloria di su Tata, Huntu ku su angelnan, anto e lo rekompensá kada hende segun su obranan. A ta bisa, Di bèrdat, di bèrdat mi ta bisa boso, tin algun di boso aki ku lo no eksperensiá morto sin mira Yu di hende bini otra bes. Ken ta esnan ku el a bisa? El a bisa algun di nan einan. Ken ku ta e algunnan ei? Bisa mi. E algunnan ei tabata Pedro, Santiago i Juan. Dikon? Pasobra e ta bisa bo, despues Di seis dia el a tuma e tresnan aki i el a subi bai riba e seru ku nan. Dor di bai riba e seru ku nan, mi ruman, ken a paresé serka nan? Moises i Elias. Bo sa dikon nos studia ku bo wòrdu pa nos analisá den kòrtiku e bida di Enòk? Pasobra esakinan, mi ruman, ta tres grupo tin akinanan. Tin Moises, tin Elias, anto tin Enòk. Na kua grupo abo ta pertenesé awe? Na kua grupo bo ta pertenesé awe? Bo tende Moisés? Si bo ta pertenesé na e grupo di Moisés, bo no por a kontestá pasobra bo no ta aki awe. Bo ta ei ku mi? Si bo ta pertenesé na e grupo di Moisés, bo no por a kontestá pasobra bo no ta aki awe. Dikon? Ban e buki di Promé Tesalonicenses na nos tèst di meditashon. Ban Promé Tesalonicensenan kapítulo kuater, versíkulo diesinku na dieshete. Ban ruman, awor awor bo tin kabi klarifiká, bo no preokupá. Oke? Busk'é tur hende pasobra nos mester sirbi. Beibel Santu 1939. Oke? Tres grupo tin mi ruman. Ora bon, loke nos a lesa na kuminsamentu ku ruman Miki a lesa pa nos tabata hòmbernan santu, hendenan ku a dediká nan bida. Nos no papia di e malbadonan awe, no, nos e malbadonan awe nan no tin chèns pa nan, bo tin ku sali fe djaya bin aki. Ok? Pero nos papia di hendenan hustu. Anto na kua grupo di e hustunan aki bo ta pertenesé? Bo ta hustu, pero bo ta pertenesé na un grupo. Ok? Anto bo a wak e ta bisa nos versíkulo ochesinku. Pasobra esaki nos ta bisa boso pa medio di e palabra di Señor, Nos ku tabata bibu i ku ta keda te na e benida di Señor, lo no bai dilanti di esnan ku a muri. Skucha awor, versíkulo 86, Pasobra Señor mes lo baha for di shelu ku gritu i ku bos di arkangel i ku trompèt di Dios. Mira, Señor e ta para pa ken? Hesus. Na Mateo ayanan riba e seru, ken tabata tei? Hesus. Señor. Ok, wak esei ta bisa bo. I e mortonan den Cristo lo lanta promé. Di ken ta papiando einan? Esnan di a muri ta keda representá dor di ken? Moisés. Dikon, hermanos? Bo mester komprendé, Moisés tabata un hòmber hustu, pero el a sosegá, el a muri. Ok? Pero Bijbel ta mustra nos tambe ku Dios a resusit'é, bèrdat? So den buki di Hudas nos ta mira kaminda ku diabel bai disputá pa su alma entre e ku Hesus. Ok? Pero mira, diabel no tin niun chèns einan. Ok? Pero mira, pa bo komprondé ku Moisés ta representá esnan ku a muri, pero ku ora Kristu bin, nan lo resusitá. Ke men di, abo awe ku ta aki no por ta pertenesé na e grupo di Moisés. A lo ménos, si bo muri promé ku Kristu bin, lo bo pertenesé na e grupo ku Moisés ta representá. Bo ta ei ku mi? Pasobra ora bo drumi den Kristu Hesus, mi ruman, bo tin un warda ku Kristu bin pa bo resistí. Ora bo ta kai bou ku e grupo ku Moisés ta representá. Nos ta ei teinana? I ariba e seru, lòt for di e disipelnan ku a subi kuné tabata tin Hesus, Moisés ku Elías. Anto nan ta keda representá akinana den e versíkulo ku mira nos ta aki. Señor mes lo ba, Hesus mes lo bini. Ok? A ta bisa bo e mortonan den Kristu lo lanta promé. Kende esnan ku a muri den Kristu Hesus ku lo wòrdu resusitá. No tin un grupo mas, wak e ta bisa nos. E ora ei nos ku ta na bida, ok? Nos ku ta na bida i ku a keda lo wòrdu tumá den e nubianan. Nos aki, ruman, bo sa si Kristu bien wòrdu, nos ta pertenesé na kua grupo? Elias. Dikon? Pasobra Elias tambe a wòrdu tumá. El a pasa di bida pa bida. Oke. Dos grupo nos a wak. Moises. E mortonan den Cristo lo lanta promé. Ok? Lo bo pertenesé na e grupo ei solamente si bo wowo sera promé Cristo bini. Bo ta ei? Pero si Cristo no bini, bo ta na bida ainda, bo ta pertenesé na e grupo di Elias. Pasobra bo ta pasa di bida pa bida. Awor ta bisa kiko di Enoch. Enoch tambe a pasa di bida pa bida, to? Pero Enoch ta representá nos ku ta aki, ku ta bibando ainda awe den e momento aki, ku nos no ni a muri, ni Cristo no a bini ainda. Anto mientras tanto ku nos tin ku hasi aki, nos tin ku hasi kiko? Biba e bida ku Enoch a biba. Kana pa medio di fe, agradá Dios, warda Su mandamentunan. Bo ta komprendé mi ruman? Esei ta e grupo aki awe. Alabado sea Señor. Nos ta keda representá awe dor di Enoch. Ku nos tin ku biba un bida. Mientras ku nos ta na bida, nos ta kai for di e grupo di Enoch. Bo ta ei ku mi? Pero mientras tantu nos ta na bida, nos tin ku biba un bida ku ta agradá Dios, wardando su mandamentunan, bibando konforme su boluntat, kana kuné, bai di akuerdo kuné, manera Amos 3:3 ta bisa nos. Pero si nos wowonan sera i Kristu no a bini ainda, nos no pertenesé na e grupo di Elias. Mara kapdento. Ok? Mara awe meinta. Esei ta tur loke Hesus kier a bisa nan. Ora Hesus a bisa e disipelnan ku algun di boso aki lo no muri sin eksperensiá bida, sin mira Yu di Dios bini, e ta ke men ke disipelnan, pero el a duna nan un ñapa, mi ruman. Ta mester ora la ba bou no cosa no ta lumbra a web den su cara lo asina Cristo lo bini asina nos lo mir'é pero Dios a duna un ñapa bo sa ken ñapa ei ta mi ruman tanto pa nan i pa nos awe ku nos tin e garantia ku Hesus ta bin buska nos mi ruman mientras tanto ku wowo no sera nos tin ku biba e bida ku e nòmber di ganando huntu ku Dios. Pa medio di fe, agradá Dios i wak su mandamentunan. Ku Dios bendishoná nos awe mainta. E mensahe por yuda nos, hermano, pa nos por komprondé e Palabra di Dios, pa e por fortifiká nos fe, pa duna nos speransa. Hermano, tin bia Dios a manda Abraham bai un kaminda ku e ta sa. Ok? Kisas awe bo ta entregá bo bida na Kristu, bo no sa tur kos ku ta bai pasa. Pero un garantia bo tin, ku dia Kristu bini bo ta mir'é kara a kara. Awe meinta di okashon ku mi sa na pastor ta? Pastor ta ei? Ok. Awe meinta di okashon aki, promé ku nos bai terminá, nos ke yama pastor bin dilanti. I tur e.